Badê nimajî farz. Nimaj farz keno. Hema qal nîkerd, cê xwu ra nêwirişto. Nêhewilîyo. Qal mal meşxelet qisey nîkerdo. 33 rey vaj Subhanallah. 33 rey vaj Elhamdulillah. 33 rey vaj Allahu Ekber. Peynî de La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hamd, yuhyi ve yumît ve huve ala kulli şeyin qedîr. Vajo guneyî af beno welew bi qasî kefî behra bo. Ene yo saade yo mizgînêk. Ay ra ehl sunnet vel cemaat. Yo nîmetêk badê nimaj farz. Wexto zerûretî çinî bû, xwu biko naîl ena xeyr. Û bizano vatişî peyame gere biyaro xwu vîr. Bizano bi çi kes sebebî xeyrî çi yo, sewabî çi yo gere bizano. Bi nezanî îbadet nêbeno, xwu rê bizano. Ay ra şima ra vana, şima jî bizanê. Biyarê xwu vîr, ya Rebî, peyamberî tu vat. Kam badê nimajî farz, ayetî kursî von. 33 rey vaj Subhanallah. 33 rey vaj Elhamdulillah. 33 rey vaj Allahu Ekber. Badê vaj La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hamd, yuhyi ve yumît ve huve ala kulli şeyin. Inê vajo, guneyî af beno. Bi qasî kefî behran bo jî guneyî af beno. Yanî guneyî xeyrî kebaîr pêr af beno. Ya Reb, mi jî inê eşnawit, mi jî bawerî pê ard, bi vatişî peyamberî tu, ez jî bi mucibî emrî peyamberî tu, ino tesbîhan xwu kena, ya Reb, tu mi rê bikirî sebebê afî gunan. Ino vajo, bi ena şekil tesbîh bigirûn. Bangê dua. Dua yo îbadetêk. Zaf îbadetêk, muxul îbadet van. Xulasê îbadetî dua. Çira? Tu in wezîfê xwu bi ca ard, heqî tu, tu Homê ra biwazê. Ino dêst xwu berz kenî. Gere ti bizan erşî Homê tu ser ra. Homay Teala mekan ci rê çin, lakîn dêst xwu ma berz kenî. Yanî erşî Homê ma ser ra. Ina ma ene dêst xwu berz kenî erşî Homê, îltica bi Homê kenî, dexalet kenî, ci ra wazenî û dua kenî. Ina dua merdim Hom a çaxan dua jî gerekî qelbî tu, pîya zanî tu, tu wextê dua kenî, ew bawerîyê tu bi Homê bibo. Ki Homay Teala mi ra eşnaweno. Homay Teala dua qebul keno. Kam îltica pê bikiro, xenî yo, erhemir rahimîn o, ekremil ekremîn o. Kam îltica pê bikiro, qebul keno, eşkeno. Çî ku nêşkino, çin o. Qudret û quwetê Homê her çî ser esto. Ino dêst xwu berz keno. Îltica pê keno, zan Homay Teala ew duayê fekî ra vejeno, eşnaweno. Zano Homay Teala wexto men dua keno, in duayê zerra bawerî bi Homê esto, çin o, paşê xwu pê besteno, nêbesteno. Naye ra dua keno. Wa dua ke qelbî gerekî. Wi jî Homê ra biwazo. Homê Teala qelbî, gerek qelbî Homê biyaro xwu vîr. Gerekî eşnawitiş Homê biyaro xwu vîr qelb. Zanayîş Homê Teala di qelbê xwu di biyaro vîr. Bawerî pê bibo. Homay Teala nizdî û merdiman o. Dua qebul keno, wi jî Homê ra wazeno. Lakîn duayê xwu gere dizdî biko, eşkera nîkiro. Pekî şexsîyetî merdiman her çî xwu rê, her kes xwu rê çîk wazeno, wa ço nêzan to çi ci ra wazên. Tikî duayê umumî estî, ew baş xwu. Duayê şexsî gerek xwu rê yewaş baş. Homay Teala eşnawen. Ino jî yo xeyrêkê zaf pîl o. Merdim limaj bikiro, dua nîkiro, Homay Teala ci ra cih geno. Ino îbadet kerd, îhtîyacî bi min çinî bi. Bi ew mana yeno, gere dua bikiro. Bê dua cê xwu ra nêwirz. Badî dua, zikrê Homê. Ino biqas Şêx Elî Efendî xwu rê kero adam. Merdim bieşko 100 rê, nêeşko 10 rê. La îlahe îllallah. Kelîmey tewhîd on. Bi huzur ano, Homey Teala ano xwu vîr. Tewhîdê Homey keno, xwu şîrk ra berî keno. Enê vano, banê enê ayet waneno, "Înnallahe ve melaîketehu yusellûne alen nebî. Ya eyyühellezîne amenû sellû aleyhi ve sellimû teslîma." Ine emrê Homê Teala tablîxê nefsê xwu keno. Ine bi mucibê emrê Homê Teala, Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi kulli dain ve dewain ve barik ve sellim aleyhi. Peyxamber, çikî vanê aleyhim, aleyhim nîya, aleyhi ve aleyhim. Aleyhi peyxamber, aleyhim eshabê peyxamber. Ine tikî est, ine anê aleyhim, aleyhim vanê, peyxamberî nêvanê. Ya xwu vîra nêkin. Ve sellim aleyhi ve aleyhim. Gerekî tikî merdim estî xelet, dîqet nîkenî, selawatê xwu xelet vanî, tesbîhanê xwu xelet vanî, fekê xwu de benî anî, dîqet nîkenî wendiş. Gerek dîqet biko. Bizano raşt waneno, bizano xelet çi yo. Ve sellim aleyhi ve aleyhim. Aleyhim, aleyhim va ke bizan xelet. Aleyhi peyxamber ve aleyhim eshabê peyxamber. Ino jî kam xwu rê dewam biko, badê limajan biwano, tîfo, tikî xeste, nêweşîyê sarî estî zê weremê ayê ke merdiman gen, tîfo esto, kolera esto. Yanî nêweşîyana dewam biko, daîmî biwano, Homay Teala muhafize keno nêweşîyana. Ina wext bi cemaet pîya va, gerekî vengê xwu weş bikiro, hurmetî xwu zêd bikiro û tesîrî xwu bimojno peyxamber. Çira peyxamber ra aseno. Wextê cemaet enka ma pêr, wextê selawat ma biyarî, peyxamber aseno, peyxamber vîneno. Vengî şino ci. Ina ay ra gere merdim xwu rind bimojno peyxamber. Ki peyxamber bizan, çimkî anîyeno. Inka merdim anîyeno, zono kam daha rind Homê rê îbadet tesîrî çi merdim vîneno, zono. Peyxamber zono. Tu di îtaayê di şekil û sîmayê tu di vîneno. Mesela hurmetî tu ci rê esto çin o, tesîrî heskerdişî yî di qelbî tu de esto çin o, in asar pîya aseno. Ina gere merdim bi şeklêkî rind xwu bimojno peyxamber, peyxamber tu meqbul bizon. Ina merdim wextî bê hurmet selawat ard, bi xeflet ard, bi nezanî ard, xwu milewes ken. Ay ra peyxamber vato sahabîyan, dîqet bikirên. Wextê şima mi dima limaj kenî, di limajê xwu de dîqet bikirên. Ez şima vînena xwu pêra. Şima senî limaj kenî? Rukûyê şima vînena, secdeyê şima vînena. Bi huzur şima kenî nêkenî vînena. Çira? Ez şahidê şima. Homay Teala roj qîyamet mi keno şahidê şima. Ina ez bena şahidê limajê şima, ez bena şahidê îbadetê şima, ez bena şahidê îmanê şima. Ina ay ra peyxamber şahidê ma. Ina gerek merdim xwu rind bimojno peyxamber, peyxamber merdiman şahadetî bido. Lazim o, ina bi a şekil selawat xwu ano. Badê Quran, goşdarî Quran bikiro. Veya xwu bi xwu çîkî Quran biwano, zaf çîkî sewabêkî rind o, badê limaj ferdan. Qîmetî sewabî zêd, heta hosey est. Ina sunnetan, ma ehlî sunnet wel cemaet, sunnetî xwu kenî. Lakîn ma sunnetanê xwu Şêx Elî Efendî adabî, ê raşt a, qaleyê raşt a zê ya. Sunnetanê xwu verî tesbîhan keno. Çira ay sunnetî ferzan, yî jî tabiî ferzanî, mabênîn de gerekî çîk nêkur mabên. Ina ay ra sunnetanê xwu ma ken, ma bajnê tesbîhan xwu kenî. Ina o tikî mezheb est, yin qîmet nêdanî sunnetan. Cehalet yin est. Vano, sunnet men bekuruş, beş bikuruş beno, nêkuruş beno. Halbukî manê sunnet nêzano. Çikî sunnet et men nêki men gunehkar beno, fasiq beno. O êndê vano, men bikuruş beno, nêkuruş beno. Sunnet. Bena qazî beno fasiq. Beno murted. Çira xifetî sunnetî Resûlî Ekrem, beno xefîf ra bêhurmetî ci rê biko, xefîf ramojno, ben pê ben murted. Ino ehlî sunnet wel cemaet. Ma terîqê Şêx Elî Ebî Palewî ma hurmetî sunnetan ken. Ma taqdîr sunnetan kenî, zaf hurmet kenî. Wi jî vatişî Homê yo. Wi jî emrî pêxemberî vato, çîk bê Homê nêvato, Homê Teala emir kerd. Mesela vano, kam çar rik'et badî limajî farz. Limaj farz keno.